Tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, tidak sama mendekati janda tua. Jangan, jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Tu si Buyuang tu manga namo model tu tu? Senyum dari jauh. Untuak urang dek sawo nampak den paja tu model tu. Petanda hatinya mau. Yang. Apo, Mak? Manga namo model tu tu? Ndak pasuang tu, dek bedo bana girang waang. Manyanyi Buyuang sambia bajalan, Mak. Amak ko kamari payah Buyuang dek nyo. Ha? Girang Buyuang model tu nyanyi-nyanyi Buyuang dikecek no Buyuang ndak puaso. Ha? Beko latiah-latiah bana Buyuang beko puaso kan. Ha? Nyo sabuik pulo. Urang puaso cek basamonyo. Ha, latiah model tu bana waang tu. Mako kamari payah Buyuang dek amak tu. Jadi bedo bana girang nampak den tu, mako den tanyo dek ang. Mak, ha. Apo Mak buek pabukoan, Mak? Dek ndak takaja mungkin dek Mak mambuek pabukoan mungkin ka ari yo. Wak balie bak agaknyo yo. Ndak takaja dek Amak mambuek doh nak. Mako latiah bana badan Amak ah. Amak sudah basiang itu santa ko tu latiah bana Amak nyo, wak balie je lah yo. Eh, ndak baa kalau babali nak cubo ah lo. Apo nan taragak dek ang nak Mak balian? Buyuang nio dendeng, gulai tambusu, goreng ikan, dibali gulai jariang. Ah, kalau ado beko samba lado ati, ah, samba lado jariang, gulai pucuak ubi, kalau ado. Ah, sakalian ajo lah nyo urang manggali, urang bali langsuang, ah, hanyo kade-kade ang bali langsuang. Sado ka ang bali banyak bana. Ha, rasokan abi dek ang sado. Ha, beko pas babuko saketek aia putiah ajo ang minum, beko tu lah kanyang waang tu. Ha, tu nan litak mato namo kecek urang tu. Ha, sado ka ang bali, sado ka lamak siang ko. Emang siang ko raso ka lamak sado dek ang. Ha, beko pas babuko beko yo. Ha, minum aia teh ajo ciek alah tu, ha, tu lah kanyang awak dek nyo. Ha, ko sado kini ka ang bali. Ha, manga ndak kade ajo urang bali langsuang, kade urang nan manggali tu langsuang bali. Tadi Amak sudah sabuik apo nan taragak dek Buyuang tu, Buyuang sabuik an sado. Amak ko kamari payah Buyuang dek nyo, lah Buyuang sabuik model tu nyo berang pulo. Yo caliak-caliak pulo dek waang. Ha, apo nan taragak bana waang, ndak sado ka ang bali doh. Ha, beko sado ka ang bali. Ang bali yang patang, ang bali patang lapek bugi bagai. Ha, dah tu nak makan tu tadi siang lah tabuang ajo nampak den. Tasarah Amak ajo lah. Mano yang lamak manuruik Amak balian ajo lah. Ah, tasarah di den beko, ah, ado sang makan, ndak ado carito nak makan doh. Iyo jadi Buyuang makan. Iyolah, Buyuang pai maambiak rumpuik dulu ka balakang yo, Mak yo. Ah, iyolah. Ko den pai dulu pulang mulai. Nah, den bali lah sado pabukoan dulu. Ah, tu si Sadiak. Diak. Eh, kau kiro aja. Kamang tu? Iko kau mancaliak si Wan Gagok ah. Nyo sudah maambiak pokat den. Ah, tu talah diangkuik ka bawah talun. Kau kama kau tu? Iko ado ka pai pulang pai bali pabukoan dah. Ang ado ka bakirim dak? Oh, ka pai bali pabukoan. Ndak jan lai. Ah, bali ajo lah, tak nak kau suyang yo. Ah, den pai lu. Ayolah, den pulang lo dulunyo. Eh, ndak aja Nabi, ndak apo bukan nan jua urang tu. Ko manga si Nun ko, ko? Itu pajanyo. Ado kajuik ndak paja tu. Ado si Ija tu mah. Nyo ka mangajuik ni Nun mungkin ka tu. Nyo kajuik baliak lah. Ma paja tu yo. Beh. Deh. Duk, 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 nyo jantan langsuang nyo. Kau kan mangajuik Nun kau tadi kan? Den takajuik gilo. Ndak bisa ko ngaji den dulu tu. Lah nampak den tadi ko. Ado ka baniaik mangajuik inyo, kiro inyo nan mangajuik den. Takajuik kau kan. Manga dek mode tu bana kau, ha? Kau kajuik-kajuik ni, Nun. Sikolah kau dulu, ah. Deh, tu yo takajuik den dek kau tu, Nun. Ha, aden barancana ka mangajuik kau. Ha, kiro aden lah takajuik dek kau. Di bana santiang pulo kau kini yo. Mangalah kau namo mode tu jak mangajuik-ngajuik ni, Nun, karajo kau. Ha? Sampai ka ma kau tu? Ha? Dek sangajo-sangajo pulo kau mangajuik ni, Nun, ka siko ko. Ndak buek pabukoan kau doh. Ino ndak ado buek pabukoan dek kau doh. Patang ino pai bali pabukoan, babali ajo gitu kan. Ha? Sado ino bali dek kau. Ha? Patang ado ino bali ikan panggang dek kau. Pagede kantang, ha? Randang ayam, ayam bumbu. Dek raso ka lamak sado dek kau. Tu ino bali sado dek kau. Kiro a dek kau, ha, tadi malam tu. Sudah minum aia teh, Inun samo pagede duo buah Inun makan kan. Lah kanyang paruik Inun, ndak ado Inun makan yang lain doh. Itu mangko dek kau. Oh, lah samo pulo kau panyakik kau samo buyuang mah. Litak mato, ha, sado kan kau bali. Wah, masih banyak pabukoan Inun leh. Ha, tu ndak buek pabukoan Inun kini doh. Ha, sambayang itu ajo lah Inun angekan baliak kan. Ayolah, Nun. Iko adi lah kan ujan lah iko, ah. Aden pai pulang dulu yo, aden balian pambuko untuak si Buyuang dulu yo. Ayolah, kalam ari raso kan ujan ari mah, Ja. Ha, pailah capek kau pulang dulu, pailah, Ja. Ha, beko basah lo tambakau ko, beko tangah jalan, beko kan ujan. Lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lamo-lamo lo mebo di siko urang pabuko, indak mambali pabukoan paja tu, ha. Inyo kalau lah bacarito di siko ndak tangguang lamo beko, mau 2 jam, 3 jam. Ha, tu akhirnyo ino juo nan dipasalahan tu. Ha, rancak ino suruah nyo capek pulang kan.